No tervist, Hillar Kohvina ovat siin pool. Täna on esmaspäev, 17. juuli aastal 2023. Ning kuule, kas sul on sünnipäev tulemas? Või on äkki mõni Hillar Kohvi vännil tulemas sünnipäev? Või pulma-aastapäev? Või tead äkki andeks paluda kellegi käes millegi suht? Kui on soov, et Hillar Kohv teeks teile sellise minutilise video, siis võtke ka minu ühendus, kas Facebooki kaudu või siis kohvmeedia@gmail.com. Ja kui sa tead, et Hillar Kohvi fänni, kes vännab ka tema laule, siis tea, et on olemas ka veel saadaval Hillar Kohv 55 plaate. Ning siin on igavesed huvitavad laulud peal. Diskuri vals, viinahava hümn, mõjutaja sube hommik, viska viis ja tantsule siis. Ja kaunis maa ja jätke võtme väljapool aia maja on kaunis see päev ja suvi taas käes jälle linna lähen ma jätan viina hauale sõbrad ootama. Nii ja siis on teisegi lugusid siin. Nii et kui on aga soovi, siis saab ka Hillar Kohvi käes plaati tellida. Nii et äkki on mõni selline fänn teil, tähendab mõni selline, kes Hillar Kohvi fännab kangesti tema laule ja värke, et siis võtke ka minu ühendust ja kas tulete viinavalt ise läbi või võin ka posti panna siis, kui on soovi. Aga kindlasti, et kui on sünnipäev või mis tahes tähtpäev, siis võib Hillar Kohvilt tellida minutilise video. Laulan teile, kui soovi on ja kõik sugu muid asjugi, nii et nii ütlen mina Hillar Kohvi näovalt.